Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya. Kali ini saya akan membuat video mengenai repair ya ini. Ini saya punya STO jadi-jadian yang kemarin dicoba di track, udah lama banget nggak dimainin. Dicoba akhirnya pada brutul ya, pada rusak. Dan sekarang ini saya mau repair. Jadi rencananya saya mau ganti sasisnya. Jadi sasis MS ini sudah pada rusak nih, jadi nanti saya mau ganti. Ini kita lihat di sini kerusakannya, ya, tuh ada patah yang pas batas di situ tuh. Nah, jadi harusnya kan dia ada sangkutannya ya. Nah, ini udah patah tuh. Jadi pada saat suspensinya main itu goyang, sehingga mobil jadi nggak stabil, ya. Nah, lalu yang kedua adalah nanti mau ngerubah sedikit nih untuk bumper depannya nanti settingannya. Ya, setelah saya bongkar, kita lihat nih kerusakannya di sini. Ya, ini harusnya dia kayak gitu, tapi ini ada patah nih bagian sini. Nah, ini bagian yang sudah patah juga. Jadi tingkat rigiditasnya udah berkurang. Nah, lalu rencananya saya mau ganti dengan sasis ini ya, yang warnanya juga sama. Ini kemarin beli di Jordan Toys, harga Rp40.000 sasis ini. Saya mau ganti. Nah, sebelumnya kita tandai dulu mana-mana yang nanti mau dipotong. Untuk inner suspensinya ya, ini sudah saya beri tanda spidol warna silver nih, bagian-bagian yang nanti kita akan potong. Untuk di main sasisnya ini seperti ini dipotong nanti ya. Dalam video sebelumnya juga sudah saya jelaskan yang pembuatan sasis MS inner suspension ya. Lalu bagian depan yang nanti kita potong ini sudah saya tandai juga warna putih, warna silver. Lalu bumpernya nanti kita potong tuh, dan di bagian belakang juga seperti itu, kurang lebih sama. Untuk bagian belakangnya yang kita potong juga sama, kurang lebih seperti yang depan. Nah, ditandain untuk memudahkan pada saat kita nanti trimming atau pemotongan. Untuk motong sasis ini saya gunakan mini drill. Ini mini drill standar yang murah ya, beli di toko elektronik ini sekitar 200.000. Lalu jangan lupa menggunakan kacamata, karena serpian-serpian kecil itu kadang masuk ke mata, itu kita nggak sadar dan mata perih ya. Lalu juga masker yang melindungi agar tidak terhirup untuk serpian-serpihannya. Baik, langsung aja kita mulai untuk pemotongannya. Jadi harus hati-hati ya, untuk pemotongan ini harus berhati-hati dan jangan buru-buru.
Setelah kita potong semua, lalu kita rapikan ya, kita amplas, kita gunting yang masih lebih-lebihannya, kita gunting, kita haluskan, kita amplas, ratakan agar serpihannya atau yang masih belum lurus ini kita bisa luruskan seperti itu. Nah, ini kita lihat sudah diamplas ya, jadi rapi. Saya menggunakan amplas itu yang model seperti itu agar memudahkan. Yang kayak gini amplasnya ya. Selanjutnya ini saya menggunakan untuk bawahnya ini yang replika ya. Ini bisa beli jadi seperti ini, tapi kalau kalian mau membuat yang kayak gini, ada di video saya yang no suspensi, itu ada videonya cara motongnya di mana yang dipotong yang dari part original. Ya, selanjutnya adalah kita pasang bannya dulu nih, bagian ban depan dulu kita coba pasang. Untuk ban depan ini memang sengaja saya bubut lebih tipis ya untuk ban depan ya. Tuh bisa kita lihat. Nah, ini untuk ban depan kita coba pasang dulu. Jangan lupa bearingnya ya. Ya, kita coba apakah dia sudah berputar dengan baik. Cukup baik ya. Lalu kita tutup. Sampai ada bunyi klik ya. Selanjutnya untuk yang ban belakang. Untuk gearnya saya pakai gear yang pink apa tadi, kuning. Ini gear yang menengah ya, termasuk gear speed juga sebenarnya. Yang untuk selanjutnya adalah pemasangan terminal kuningannya ya. Pasang harus hati-hati yang pas, jangan sampai mencong atau tidak, atau posisinya kurang pas, nanti bikin baterainya tidak maksimal. Dan untuk kuningan ini tadi saya coba udah amplas dulu ya, saya bersihkan dari kotoran-kotoran kayak model karat gitu. Lalu selanjutnya kita rakit bagian bawahnya ini. Yang bagian belakang saya pakai baut panjang 25 ya, 25 mm. Kenapa? Karena nanti pada saat saya menggunakan catcher dari posisi situ masih bisa kita baut di atasnya. Ini urutannya untuk stick bawahnya itu, lalu ada washer 1, ring washer, lalu yang pegangan U-nya itu, nggak tahu namanya apa itu. Nah, untuk yang bagian depan saya pakai baut 20 mm, baut kepala rata ya, bawahnya diratain. Lalu stick, washer, ring washer, lalu kepala itu. Nah, lalu kita pakein spacer ya, kita kasih spacer di masing-masingnya. Lalu spacer kecil sekitar 2 mm. Dan kita pasang untuk bagian nose dan tailnya. Lalu kita baut pakai baut biasa ya.
baut, dikencangkan bautnya, lalu dikasih per. Pernya ini dimasukkan, kita putar searah jarum jam agar pernya dapat masuk ke dalam dan dia berpegang kuat di dasar yang akan baut itu. Jadi dia nanti megangnya di baut. Ya, untuk kita pasang untuk keempat posisi itu. Nah, lalu selanjutnya kita pasang main sasisnya. Sebelumnya pasang dulu untuk gear kuningnya. Setelah sudah tepat, kita tutup. Nah, jika sudah, tinggal kita pasang aja seperti itu. Kasih ring washer. Lalu di baut lock nutnya, pakai lock nut ini ngebautnya agar tidak mudah kendor. Ya, sudah jadi, kita coba tes. Jadinya seperti ini ya. Lalu kita coba suspensinya apakah bekerja dengan baik. Ya, cukup baik, tinggal masih seret, nanti kita coba kasih minyak dan kita ratakan lagi atau kita halusin lagi. Ya, mungkin untuk part ini satu ini cukup sampai sini. Selanjutnya di part kedua nanti kita akan coba pasang bumpernya sama modifikasi sedikit untuk bumper dan hanging dampernya. Ini sebuah eksperimen ya untuk damper depannya. Nanti yang ini nih saya akan coba lebih dipendekin. Jangan lupa di like, share apabila bermanfaat, subscribe jika belum. Terima kasih telah nonton. Sampai jumpa di part keduanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.